soleil. Aime-moi la peau beige dans les fleurs de vermeil. Aime-moi dans la neige, aime-moi sous le soleil. Aime-moi la peau beige dans les fleurs de vermeil. Des jours durant, fuyant la nuit, je parcours ta peau. Je parcours la ville, la fumée suave de ta bouche file s'échappe de jour en jour. Quand je râle dans la nuit, je suis seule sous mes vices. Je t'aime quand il pleut, tu es la nôtre de mes vœux. Je t'embrasse dans mes rêves et je t'aime au bout des lèvres. Je déteste le goût mièvre de leur bouche, de leurs rêves. Dans la nuit tu me regardes, sous les nuages je divague. Avec toi je suis roi,